finn kwi. Hello tout le monde! Eh wi, mo retrouv mwa dan enn baz ki mo extra kontan. Kot Busy Bee. Zot kone se li ki pe abiy mwa depi bien lontan. Zot, si mo bizin remonte, sa remont enn long lane, pa kapav rakont so bann zistwar la. Eben, zordi, be wi, invite spesial, se label Béatrice Bijoux Benpo. Eben wi, mo les zot fer enn ti letour dan so magazin, get enn kou kouma li travay, ale check sa. Eh wi. Zot kone, zot. Antouka, zot pa kone kot Busy Bee ete. Se avan Dermech, ena metro, zot kapav ale, pa vinn rakont stories. E anplis, busybee.mu. Eben wi, mo ena loner pou akeyir dan ma kwizinn. Li ti enn tipe ezite, me mo pa ti kapav fer sa. Termine, bizin dir, hein, nou pe aret deziem la, me selman, pa ti kapav pas akote sa gran dam. Li pa tro kontan koz li, me selman zordi, se zour zordi. Ale, rad Béatrice Bijoux Benpo. Miss Mauritius. Ki ou dir? Ou abitie kasiet deryer. Mwa, mo'nn dir, mo pou backstage, li pou on stage, get ki li fer ar mwa zordi. Non, me se inportan. Inportan parski ki fer, tro deryer. Li inportan ki nou montre, parski mo kone ou enn madam ki donn enormeman lezot e bien souvan pa tro kontan met li devan. Yes, mo pli kontan met zot an avan. Ale, right. Pou nou koz Busy Bee. Busy Bee existe depi konbien tan? Inkorpore 2007. Koumans fer pou tou tay 2010. Tou tay. Tou tay, 36 a 56. Yes. E mo ti pe dir sa taler la, mo osi parey, zot kone, a enn moman done, zot kone, de 36 a 46, mo ti vini a enn moman done. Nou bizin pa onte parski se lavi. Apre nou fer nou zefor pou nou, zot kone, zot. Me se pa sel magazin ki mo ti rantre, mo ti santi mwa toultan welcome. Yes. Alor, o non de tout se fam ki santi zot bel gras a Busy Bee, mersi Béa. Plezir. Ale, zordi nou desid pou fer enn reset ki ou bien kontan e tre morisien. Yes, kan mwa mo ti zanfan, mo ti res lor enn propriete sikriyer e gramatin, mo mama ti kontan prepar tou seki apel maniok, friyapin, aroy ek diber, dite avan al lekol, kal lestoma pou al travay koumsa. Sir pou kapav travay lekol. E sa kat-kat maniok la, on dire inn res mo prefere. Ale, right. Zordi nou fer enn kat-kat maniok ala Béatrice Bijoux Benpo. Plito ala Nicole Bijoux, enn ti klindey a mo mama, se li ki prepar sa pou nou. Koze Nicole! Alala! Ale, pou nou kat-kat maniok, bien sir, mersi a Agilis. Pa bizin dir. Pa bizin dir, nou bien gate. Nou abitie gagn nou lider. Me Sharon, li kone ki ou pe vini zordi. Mo bizin dir ou zordi. Alor, li prefer donn twa enn Orient Gold kom delwil. Ale, be sa, mo bizin fer enn poz, kouma dir, mo dir, kan ou al rod delwil dan ou reyon, rod sa ti leker la. Li ve dir li bon pou leker. Ay la. Pena lwil de palm, bon pou lasante, Orient de Agilis. Ah, dir ou pa krwar, nou pomdamour, nou fame sandip, lay e zinzanm, bien sir nou zonion, nou persi, fer pa mazinn soz, mo seri, seri, li fini. Ek nou persi, ek tou sa, nou dite, nou bred de Chine, nou maniok, enn maniok bizin inn al detere sa. E la, Agilis inn donn nou de zafer ankor, li fer nouvo packaging. Sevret sek. Check nou sevret sek, ena gro, ena piti. Zordi nou pou fer gro, zordi nou gagn li, li pa perdi dan kat-kat. Pou konn dimoun dir kat-kat maniok fer plis avek laviann, me nou, nou fer li zordi ti sevret sek. Ala morisienn, lokal. Tre bien. Ti sevret. E an parlan la morisienn lokal, alelouya! Nou pima konfi, pima dezil, papa. Yes. Sa ki ou kontan sa? Taler la, mo zorey pou ena lafime pou sort ladan. Ale, good, pare? Nou anou. Ale, pou nou koumanse, Béa, twa to pou bizin koup maniok. Donn koup maniok. Non. To pe perdi lenor la. Sa ki pou bizin, to koup gro, to koup tipti. Kouma koup sa? E non, me et serye. Kot Nicole la, Nicole pou dir, be, me keske te? Ba. Bon, pa donn twa tro gro kouto, parski li inportan. To kone kouma ti koup maniok. To pran gro, to pran tipti. Be, pran enn kouto, to koup enn kote, mo koup enn kote, to montre touzour, mo koup touzour. To pena problem donn kouto dan lame, twa? Non, non, non. Non, atann, atann. Ale, la, seki to bizin fer, to bizin fann li la. Mo fann li la. Fann li la. E to pe donn mwa enn kouto pa koupe. Li koupe sa la, ta get konsep ki kalite kouto pe donn dimoun, ou pe dir pa koupe. Be la, be to pran tipti, to pa pe kapav, pena misk. Atann, la, fann li la, get la, li fann. Apre to ouver li la. La, to dir mwa ouver li. Voilà. Atann. Bon zafer. Bon zafer, mo pe dir ou. Ala, to fann li la. Nou fann. Ale, to kone kan fann, koupe la, koz touzour sa. Nou fann. Nou koupe, tre bien. Ale, koz be, koz bizibi. Parski mwa, mo rapel kan to ti vinn get mwa MBC, gagn 20, 25 an, 30 an de sela, to ti fer plis bizou. Yes, se vre. Ofet, bizibi, nou ti koumans ek bann bizou ki mo ti pe kree, ki mo ti pe fabrike Lasinn, e mo ti pe vann atraver bann anbasadris Moris. Me touzour, mo ti pe inport bann linz alepok, mo ti pe fabrike, e sak fwa bann, ba, ou kone, kan sorti Lasinn, tipti, meg, meg. Wi, nou konn sa bann problem la. Ay la, bann Morisien la demann, e kan to pou fer pou nou, kan to pou fer pou nou, e mwa, mo pa enn dimoun dan textil, ou kone, mwa enn zournalis, e mo ti MBC an mem lepok avek ou. Yes. Avek twa, mo pe gagne. Ou twa, pa fer nanye, nou korek mem nou. Donk, atansion, to pe fer dezord, to fer Big Francky la, Big Francky, sort de ma cuisine. Donk la, mo dir, vre, se vre, ena enn mank, bann ron, bann anrobe, bann inpe for, bann obez, pena nanye. Mo'nn travay lor la, malgre mo pa enn dimoun dan textil, e mo'nn koumans fer bann esantiyon, mo'nn montre bann ron, zot, ki zot panse si mo fer sa? Bann la dir, "Be, mari serye, nou pou aste." E se la d'où vient l'idée de me lancer dans le textile. Yes. E pourtan prop pou mwa sa, gard sa. Non, be, bizin lavi apre. Ah, ok. Tre bien. Ale, nou. Anba later, non? Eh, mo vinn avan twa, hein? Donk, to ena tou pe. Get to groser maniok. Ah, be. Get mo groser maniok. Mo'nn aprann vit. Nou pe trouve. Ale. Ale, to kone twa, ouver sa, se krevet, to met tranpe. Ale, sa met la, mwa. To met sa, se la net, parski sa gro la. Wi. Bon, sa mo prezant zot bann kouto konsep, mo trouve devan, kouto deryer, sizo. Mari pratik tou. Ale, nou anou. Nou koupe. Ah non, ena enn ouvertir la, ena ouvertir. Ich kann net, mo lame mouye. Be vwala. Ou zot li ladan? Wi, wi, silteple. Le tou, hein? Wi, wi, wi. Sa, tann sa loder la, tande, tande. Papi marye. Bon, mo papa la sorti, li pa pou dir sa. Mo apel vinn vey nou. So bann reset sa, to pe konpran, vinn tcheke si mo konn fer la. Tande. Ale, ray. Ki bizin fer sa? Lave, wash, wash. Papi pa koze. Pa koze. Me mwa ti vinn gete, mo ti vinn sou mem zafer. Wi, be ale. Met delo. Sa tou rinse, apre to les tranpe. Bien, mo met delo, plis mo les tranpe. Yes. Mo rinse, mo met tranpe, ale. Mo wash, wash. Ah, Segner. E fran, fran, tou, mo mari kontan manz sa. Se vre, se. Ale, la, seki nou pou fer, maniok la inpe tro gro, parski ena dimoun kwi maniok kri koumsa, bann fam. Anou, nou pou bwi li avan. Wi. Apre, lerla, nou pou met li ar so sevre. Pou fer lakrem. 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 Lakrem, ale. Ale, mo get twa fer sa. Sa, to bizin apiye la, hein, parski maniok la inpe. Oh, eh, se tou dezobeisans zordi, hein, gade. Ouf, rekalsitran. Extra. Ouh, pa Babou sa, hein? Non, pa kot Babou, pa kot Babou. Babou gagn bon maniok. Wi. Me la. La, enn maniok. Tchou. Enn maniok. Ay la. Mal elve. Extra. Donk, seki to pou fer, twa, hein, lav sa, mo fwete. Mwa, mo koup maniok. Ok. Lerla, nou pa bizin, nou bizin rakont enn ti zistwar tou la. Ale. Parski ena bann ti zistwar ki mwa, mo kone, bann la pa kone. Pa met mo pese deor. Non, pa met to pese deor, mwa. Ale, lav touzour, ale, gagn zoli ti panie. Ale, mwa, ale, lave. Mwa, mo koup. Zis lave la, hein, pa koupe, pa nanye la. Non, apre to vinn koupe, lav li avan, twa. Alor, nou lav nou bred, mesdames et messieurs. Ki bred sa, hein? Kouma apel sa? Bred de Sune. Ah, de Sune. Excusez. Vous connaissez pas, hein? De Sune. Allez. Maniok pa pe obeir, sa merit enn zafer enn tipe pli solid. Radikal. Radikalon. Pourvi ki mo pa bizin. Alala! Wa kone. Wi, donk, mo ti pe dir ki mo konn enn bann sekre lor ou. Pa gro sekre, me selman, ale, zot konn Béatrice Bijou, Bijou, li rakonte, li rakont linz, me enn zafer ou ti kontan fer zournal. Ou ti al pou enn lot zafer, me selman apre ou'nn aterir dan zournal. To kone kouma nou liye, twa? Wi, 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 avek le defin Silvio Ecube. Ale, rakont sa bout la, mo koup maniok touzour. Ofet, li demare an 95, kan Silvio Ecube trouv mwa pe prezant enn konser, Jump Around Concert, ek enn konser Kouvant Quatre Bornes, dir mwa vinn travay MBC. Mo ariv MBC pou al travay dan prodiksion, enn lot misie dir mwa non, vinn travay dan redaksion, se enn metie ki to pou aprann, ki pou servi twa tout to lavi. Donk, mo bifirk dan redaksion, me Silvio Ecube dir mwa, be mwa, mo'nn fer twa vinn la pou enn emision ki mo fer aster, to bizin ed mwa omwin trouv enn prezantatris ki pou ranplas twa. Wi, nou get bann video e devine ki mo swazir pou fer. Sophie Ravat! Vreman, nou destin liye depi sa lepok la. Donk, mwa, mo swazir Lindsay pou fer Sophie Ravanne avek Silvio. Exact. Ale, nou, et le reste, vous connaissez. Ale, nou bwi maniok. Ouais. Bann maniok, bizin, bann zafer inportan, nou met bwi dan nou zafer laba. Ouais. Enn tigit disel. Ok. Apre nou vinn koup nou bred. Dan nou kokot spesial. Spesial ki nou galoupe dan koulwar, nou al swazir. Department store. Yes, ale, let's go. Alor, sa kokot la, linn fer pou lor four, lor latab. Yes. Ale. Ale. Kokot, maniok, delo. Delo. Disel. Where is the disel? Mete la. Boukou delo? Ouais. Alor, ou met delo zis pou kouver li. Ouais. Pa bizin plis ki sa. Non. Alright, ale, mo fer enn ti lord ladan. Ale, met lord. Enn ti lord dan so karay. Delo zis pou kouvrir. Ala. Korek. Tada. Donc, je fane du sel. Ala, au couvert. Et j'allume. Ala li la. Ale, koup bred. Katia, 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 bann bout la, me pa met li tro tipti, tipti. Mo tir bann bout inpe sal-sal. Ouais, bann sal-sal la, sa nou pa pou servi, nou met ladan. Ok, nou konpran la, bann bout sal-sal pa servi, met dan plato, concept. Yes. Ale, apre, donk, konbien tan to'nn fer MBC? 2 an. 2 an selman. Apre, to'nn al lor lapres ekrit? Mo'nn al lor lapres ekrit, mo'nn koumans a La Sentinelle, mo'nn al rezwenn mon ami Jacques Monique, yes, nou travay lor Net Radio One, parski alepok pa ti ankor ena permi pou lans bann radio prive. Ouais. Enn sakre lexperyans, pa bizin dir ou. Enn liniversite de la vi. Ouais. E a la dir, mo bizin dir, me se kelkenn ki'nn aprann mwa le metie de la radio. Ekrir pou la radio e ekrir pou zournal, pa parey. Exact. E se avek li ki mo'nn aprann sa, la. E enn ti clin d'œil par rapor a biznes, parski nou kone, avek Covid, Bizibi kanmem inn pran enn sal kou, malerezman, me... Ben, kouma tou, bon, mwa, se an 2018, le début des travaux de métro inn met mwa azenou. Se enn konkour de sirkonstans, enn malsans ki mo pou fer. Ouais. E bon, à peine je me remettais sur mes pieds ki konfinnman inn arive. Ouais. Me an se moman, kouma ou kone, la sitiasion ekonomik pa evidan, tou lantrepriz, on va dir, dan swin paliatif, pe met serom. Me nou pe rebondi, nou pe travay lezot proze e lezot zistwar ki nou kapav lanse pou nou pa res dan lakours, kwa. E apepre konbien travayer ti ena? Zot ti ena, parski a enn moman done, mo kone ou'nn ferm inpe bann lezot magazin. Nou ti apepre enn sinkantenn. Ouais. Epi, pou nou kapav sirviv, nou dir, nou ferm levann, nou ferm bann magazin ki lwin, ki petet lwaye tro for, nou lans an lign, tou ti pe aste an lign diran konfinnman. E nou redwir, nou retourn lor Beau-Bassin ki ti nou latelie kot nou demare. E la, nou apepre enn 16, 17 personn ki'nn reste. Sa 17 la, se bann dimoun ki'nn touzour deryer mwa, siport mwa, kwa ki arive, se bann gladiater. Yes. E nou retourn sa lekip la pou relans lantrepriz. Très bien. An tou ka, pa bliye, zot bizin aste an lign. Alor, bizibi.mu. E pa zis dan Moris, parski nou kone ena boukou dimoun gete an deor. Eski ou fer distribision osi an deor? Anfin, pou linstan, li inpe difisil parski pena lavion e pou bato, se konplike. Me de ki les choses reviendront un peu à la normale, wi, nou pe anvizaz, bien sir, tout la diaspora morisienn ki pe anvi gagn bann linz, e mem bann dimoun dimoun ki pa konn nou, la nou pou large. Oh, tcheke, komande, enn klik. Non, mo anvi get twa plise. Plise? Wi, to bizin plise. Zame, on va koupe koumsa, koumsa, epi on va tire. Vre? Ah ben. Ale, gete, gete. Ale, gete. Ah, mo bizin fer kouma twa la? Non, gete ki to fer, twa. Non, mo fer kouma mwa, twa, to fer kouma twa. Ale, mwa, mo fer koumsa, mo fer koumsa. La, mo fer koumsa. Mo koup li an de, la, mo gagn li enn bout pou mo tire, fi. Hein, ah ben, ok. Ti zordi, mo pa le obeir. Me Sky, sa so lame, alor pou mwa. Sa bos, eh, pa fer mwa oner zordi, sa bann zonion, hein. Fransman, zordi, Babou, Babou. Problem. Babou. Babou, Babou koze la, li pa lem la, li pe tini so labous. Li pa koze. Fer mwa onte. Bea, to kontan osi sante? Wi, de tanzantan. Enn ti bout. Je dirais que j'en chante. Tu enchantes les gens. J'en chante. Allez. Je laisse Lindsay chanter. Non, non, se sa enn bout. Ena bann bout to kontan sante. Hein? Ena bann bout to kontan sante. Ale, si ena pou swazir enn to bann sante prefere, Bea. Non. Ale, ale. Be, tangale, li finn ale. Mo tangale, li finn ale. Mo tangale, li finn ale. Mo tangale pa pou retourne. Ale, koup sa, ale. Ale, non, nou koupe osi, ena teknik sa? Kone mwa kouma to koupe. Ayo, mama. Non, me seki to pa kone, twa. Hein? Seki 18 an de mo lavi, mo pa'nn kwi. Non, non. Oh, bon. Get sa. Mo koumans enn biznes, mo dir mo mama, to pou bizin kwi. Mo pa pou rantre 7 er diswar, mo al rod enn pomdamour fer rougay, pa pou kapav. An parlan de pa bizin kwi, to ena enn ser epou, ala li la, ki est très aimant et qui est un grand chef à la maison. Exact. Big up, JC, bel. Exact. Donk, pandan 18 an, se mo mama ek mo bonom ki'nn kwi pou alez mo fardo. E answit, mo'nn koumans kwi, rekoumans kwi diran konfinnman lane dernier. Parski nou pa ti aste provizion kouma bizin, nou ti les pou lezot deryer. Ouais. Letan dir nou lockdown, pa pou kapav sorti, mo fer enn invanter plakar, frizider, mo dir, get sa. Personn pa tous nanye dan plakar, frizider, san demann mwa otorizasion, mo tousel pou kwi. To fer kontrol. To fer linvanter dan to lakwizinn. Vi ki bizi ferme. E lerla, li fer linvanter dan so lakwizinn. Nou partaze. Mo mari travay, mwa mo kwi, mo garson netwaye. Très bien. E depi sa, mo regagn lagam. Très bien. Ale, nou les maniok bwi, apre nou koumans lezafer. La. Ma ser. Zafer la pe bwi. Me selman, to remet nou ti met de maniok la, enn tipti, enn gran. Get sa la. Li fini kwi. Donk, mo separ li touzour, parski bann gro la, enn tipe plis koryas. Sa, mo pran enn fourset, mo ed twa. Ale. Epi, mo gete si mo met ase disel, hein. To le kokin. Ah, bon. J'adore. E sa ek enn diber la, ma fille. Hey, ek enn soz a piman desil. Mo ek enn dite. E piman desil, maniok piman desil. Ah. E selman sa pa aspire concept la. Extra. Award. Ouais. La nou servi gro trou, ena ti trou la. Gro trou, ou vire li anba la, koumsa la. Ou kapav met par isi. Ti trou. Extra. Ale. Bon, kouma li pa pe get mwa la, mo kokin enn bout. Voler. Donk la, on va avanse, on va les sa koumsi pratik la, la, dan lezafer. Et je ferme. Merci, Concept. Konn sa, to konn sa instriman la? Se pou fann partou la. Ale, la, to pe trouve, zafer la pe koumans sofe. Nou met nou delwil dedan. Comme c'est bon pour le cœur, on met pas trop beaucoup, mais enn de la ti pans. Exact. Avec une Orient Gold Sunflower Cooking Oil. C'est du sun de la flawans. Tiens, ou pena ti lwil de pom, de pa ki ladan la, hein? Finn fini, ouais. Très bien. La, to pe fer inpe siril, se mwa twa la, hein? Pou lasante. Non, mo pe get twa pe tike la. To pe tike, to isi la. Mo pe get twa de lwin la, koumsa la. Mo pe trouve, ale. Ale. Batay zinzanm, zot kone zot. De Sundeep, nou met de kwiyer bien ranpli. Ok. Pa dir, pa dir. E nou rousi lezafer. Mwa, mo konn fer rougay, me zame mo rougay pa sorti kouma mo mama, mo granmer, mo get tann. Non, bann la ena enn lame. Ouais. Bann la ena enn lame apar. Mo get nou met nou zonion. Swiv sa bien. Ouais. Voilà. Bea. Wi. Twa ki invite zordi, to kone? Wi. Hein? Se bon, twa, get, twa get mwa la. Donk, sa bann zoignon la, to pa'nn as li, to'nn koup li gro gro. Wi, parski mo kontan kan li gard enn pli zoli zi. Me tou rougay fer koumsa? Wi, mwa mo kontan gro koumsa, mwa. Ale, ok, ale, ale. Parski mo kontan kan to koup li tipti, tipti, li fonn, li mor. Tandi ki la, kan to les li gro gro koumsa, kan to manz, to gagn ti katrang. Ale, mo dakor, atann, mo swiv la, tanto mo al fer. Ale. Jean-Claude gagn koze zordi. Ale, nou persi. Ah, persi ladan sa. Me ti krwar persi kan fini enn pla ki aroz sa, sa. Non, kotomili. Ah, kotomili. Ah, Segner. Ah, to melanz diten tou la, hein, diten, tou. Diten, persi avek so bann ti lezafer, ek so bann ti piman. Pa met boukou parski Bea pa manz tro boukou piman. Piman, touzour, mwa, ou kone, orian de Ale la, check, check lezafer. Check sa, mama, piman sek. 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 Ale, ale osi. Mwa osi. Osi. Osi, osi. Osi, osi. Donk, kan to fer sa la, to pa met disel, dipwav? Non, je mets pas. Ok. Parski lezafer deza enn tipe sale, mem kan nou les li tranpe. Ok. Vwala. Pare la. Wi. La, to kone ki nou pou fer? Donk, ki dife to pe met sa? Fe dou? Fe dou, fe dou. Fe dou, ale. Ale. Dou fe. Donk, sa nou ti met tranpe, nou zet so delo, e nou zet lezafer la, mo pe zet andeor karay tou. Li ta pli fasil. Alright. Mo soz li tas dan lame. Ay la. Good, ale, melanz. Enn kat kat maniok sevret sek. Bakbot, bakbot. Tann sa loder la, bakbot. Bakbot pou reponn, wi, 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 wi. Tann sa loder la, bakbot. Me si to pran kwiyer dan bout. Wi. Me, ale, les li mizote. Tann ze ladan, mwa. Nou pe trouve. Mo pa ti pou dir twa ki to kwiyer, twa. Ale, kouver. Kouver. Vwala. E pandan konbien tan? Enn ti moman. Konbien tan la, sa, to bizin konn parfin. Ale, ok. Bann granmer pa ti ena letan, timing. Mo kapav dir pa kiksoz, sek nou revey, nou revey mem la. Ale, mo la, sa touzour. Ah, mon ami. Atia. Tro bon. Pare pou met maniok ladan. To kontan, to kontan sa kouma dir enn rougay sevret la, twa. Wi, mo kontan, mo kontan, mo kontan, mo kontan, mo kontan. Nou tourne, tourne, tourne. Ale, nou met maniok. Ale. Kouma to met maniok? Zet li ladan ou sa? Nou zete la, non, nou zete la. La, se fer enn dekorasion. Nou pa fer dekorasion la, nou zet lezafer ladan la, trouve. Ok. Ale, nou met mo maniok pe tonbe. Enn maniok fondan. Enn maniok fondan. Dan sa zafer la, ladan la, ti bol laba la, sa ti bol la. Ah. Met delo ladan, silteple. Sa ti la, delo. Wi. Ale. Ale. Boukou delo, tigit delo? Mete twa enn bol. Pa sape, donk saping. Ale, met to delo lor la. Ale, mo pran li devan, mo deryer. La, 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 la. Ale, gos, mwa drwat. Ah la la. Tou lezafer. Aster la, mo konpran kouma li pou vinn lakrem la. To konpran la, mo finn koumans baye, mwa, zot. Baye, pa baye ki dir bave. Depi kone kouma dir. Tou sa sevret la, mo marye ek sa zafer la. E la, la ki to fer, to zet to pomdamour desi. Ala li la, enn pomdamour, sa signal zot ki pomdamour, sa, Exactement. Hein, leader? Leader. Ah, leader de Agilis, s'il vous plaît. Ale, zete. Je jette. Ouais. Je jette. Pa lese res enn tigit delo ladan, rins li ladan. Ale, atann. To zet lezafer. Pa perdi nanye. Pa perdi, pa perdi. Mama. Ay la. Ala, ay la. Antouka, ki bon sa maniok la, la. E tou so bann zafer ladan la. Taler nou pou zet so bred. Bred la dernie, sa pou li pa mor. Exactement. Ouhou. Non, fransman, mo manz tou kalite kat-kat, me kat-kat avek ti sevret. To pa kone toultan linn kwi, bizin invante telman. Pa pou dir mwa, depi kan to fer sa koumsa? Be nou, nou fer li koumsa. Ouais. To trouve li koumans vinn lakrem. Exactement. La, la, la. Mama. Koumsa la, nou les li pou enn 5 minit. Wi, apre nou nek larg bred ladan. Wi, touzour ti fe. Exactement, touzour peti fe. Nou les li mizot dan sa siper kokot minit la. Kokot, se kokot, kokot. Ale, Mani. Ale, donk la, li mizote bien, nou azout nou bred an dernie pou li pa kraze, mor, perdi. Ale. Ala li la. Ala li la, mama. Ala li la. Ala li la, mama. Ale, frote. To nek apel sa enn kat-kat? Hein. Non. Parski li tou terin. To pa bizin manz sa avek diri. Ena ki kontan manz ar diri oubien manz ar dipin. Me deza, tou seki ena ladan la, to ena zis dou. Get sa kouma melanze ladan la. Ouhou! La to les li, kouma dir, ankor enn 5 minit. Tin, nou les li, apre nou. Ankor konbien tan? 5 minit? Dressing to eat. 5 minit? Yes. Vwala, Bea, nou kat-kat inn pare dan nou de bol. Mo trouve nou fini bave la. An tou ka, se ti enn plezir partaz sa moman la avek twa. Mersi. Me mersi to'nn aksepte, parski sa ti pa fasil, hein, pou dir li, so deryer vinn devan kamera. Me avan de partir, nou ti a de ti kado, bien sir, d'Agilis. Oh. Parski ti kanmem enn dimoun tre spesial. Sa se enn dile instantane. To kone kan Sharon ti fer so fame, lezafer avek poule, tousala, ti servi sa. Ok. Sa enn zoli ti tas. Oh, mari bon sa. Mersi. E osi enn kado de Côte Sève. Oh. Sa kalite donn galoupe dan sa magazin la, oblize donn kado. Ah. Ah. Des cuillères à salade. Sa ki bien kontan dan salad. Ah, ça, depuis longtemps, je voulais avoir ça. Que tu veux des chips ? C'est pratique. On peut mettre les chips comme ça déjà dans la caraille. Oui. Et puis on retire, on peut serrer comme ça dedans. Directement. Oui. Oh. C'est pas beau ? C'est très beau. Et... Ah, mon rouge, mon parfum. Merci, Concept. Allez. Et Yves Rocher. Bien sûr, e ben, sa dir ou latab inn pare. Allez, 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 let's go eat. Let's goûter. Ayla, pou nou deziem emision, epizod de Lili Kwi, sezon 5. Nou met nou atab pou nou deguste sa bon kat-kat maniok. Me kat-kat maniok, pa pou kapav manze san piman. Piman des îles, silvouple, set fwa si piman konfi. Ale, servi twa. Ah, sa mo rapel kan nou ti pe galoupe, nou ti pe fer shopping avek nou bon karaf dlo, silvouple, de Concept. Ale, nou, anou. Mo servi twa delo. Et vous avez vu ce joli setup quand même, hein ? Oui, merci, Béa. Non, sa to top la, twa. Azordi, to deryer, to devan. C'est rare de t'avoir devant. Mo les twa goute. Dans les tons pastel. Ale, ale goute. Ale, mo goute. Ale goute, sa revinn fer twa souvenir to mama. Pa ti vre, non ? Ouais, première fois, je m'en mets sur, ouais. Ouais, bon. Bon, mo servi twa delo. Ouais. Award. Award. Mo pa met disel. Servi twa enn tipe, enpe lwin pou mwa, mo lerin enpe bloke. Le fait qu'on n'a pas mis beaucoup de piment sec, c'est exactement, top, non ? Ouais. Pas trop fort, pas non. Très bien. Anou. Santé. Yes. Hihi, bon appétit. Trop bon. Lili Kwi.